Mauliate ma amangboru. Jadi hami ma mangarade di na laho manjalo haroromuna. Ro ma hamu amangboru. Mauliate ma di hamu tulang nami Raja Purba. Ro ma hami mandapothon hamuna. Horas ma di hamu. Horas, horas. Tulang nami. Tulang. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Debata. Dipajumpahon hita di inganan on di bagasan hahipason dohot las ni roha. Songon i na porlu tu hami. Molo laho ho mardalani tu huta ni tulangmu, so tung mangambe tangan. Parjolo di hamu tulang nami, tulang nami nang di saluhut tuduranmuna. Dison adong do buabuan nami. Mangido tolong ma tu hami raja nami. Asa di tiga di bulu ni raja i do. Mauliate ma amangboru. Jadi sian nasiam ma do. Beres. Na tabo jala na marsaudara do raja nami. Mauliate ma di hamu pariban nami. On pe di hamu boru nami. Dongani hamu ma pariban nami paturehon. Dulu di hamu buabua. Boru nami, dongani hamu. Boru nami. Songon on dope inganan na boi patupa hami. Las ma rohamuna ate amangboru. Na ro apala di tingki on. Pamoruonmu do hami raja nami marga Manullang. Molo huta nami sian Bakkara, hatubuan ni raja i Singamangaraja. Molo suhut nami, ni on ma anggingku, halak Hinasa boru Sianturi. Olo, amangboru. Molo hasida, tong do anggingku, tinodohon ni suhut nami on. Olo. Hasida pe anggingku do tong. Tinodohon ni suhut nami. Olo. Tolu ma suhut on na marhahamaranggi dison. Lima nasida sude amangboru. Alai di Tebing ma raja nami, di Tebing ma sada, di Bakkara sada, batamba hami angka na marhahamaranggi bapa nami, ahu ma siangkangan. Olo, amangboru. Jadi songon i ma partinandaan nami, patandahon diri tu hamu hulahula nami raja i, Raja Purba. Sidung boti ma hami, raja nami, boti ma. Mauliate ma amangboru, patangkas tu patandahon hamu, hamu na ro di bagas nami di bagasan tingki on. On pe hami pe tong do patandahon hami, ise ma hami. Jadi dapothon hamuna di bagasan tingki on. Jadi tangkas do hudokkon, on ma molo hasuhuton nami, on ma inang pangintubu ni na naeng parumaenmuna. Olo. Ni on itona. Olo. Ni on ompungna. Nian tulangna. Bok do tulangna, rap do hami dison. Jadi ni on angka boru ma do hami angka na mardongan tubu. Na ro na didapothon hamu di bagasan tingki on. Songon i ma jo. Boru nami tu hamu. Patandahon hami diri nami tu hamu, amangboru nami, didapothon hamu di bagasan tingki on. Mauliate ma. Mauliate ma di hamu hulahula nami, raja i Raja Purba. Asa patangkas muse raja nami, manang jolo nangkining. Molo angka uduran nami, haha anggi doli nami ma nasida. I do, mauliate ma. Godangan sian Matiti ma i. I do ate. I do sian Matiti, alai molo hami suhut, sian Bakkara do. Bakkara. Nah, di pinggir tao i. Oh, iya. Molo ro hamu tu Tao Toba, ndang pola molo mangalului. Jadi molo hami, na jo ito sian Raya ma goarna huta i. Oh, i do ate. Raya ate. Sonari nunga ibu kota i, ibu kota kabupaten. Oh, i do, Raya. Ibu kota kecamatan, sonari meningkat gabe ibu kota kabupaten. Oh, mauliate ma da. Ndang mungkin ibu kota negara be, ala nunga sanga direncanahon IKN. Molo Raya on ndang pola asing be. Molo tung pe holan di pikiran Raya, ala ndang hea didalanan tulang. Mudah-mudahan dung martondong hita, boi laho sihadua mardalan. Olo, las roha. Sai sehat-sehat ma na tu joloan ni ari on. Di hamu boru nami, songon dia? Buka hamu ma tuson. Marhahamaranggi, pasahathon ma hita. Jangan lupa manjalo. Nah, udah. Tangginjang tangan, tangginjang. Molo hita satoru, ya, sip. Di hamu naung marsangapi-ngapi, horong ni hulahula nami, tulang nami, raja i Raja Purba, nang di saluhutna tuduranmuna. Di ari na uli, di ari na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari, ro do hami raja nami mandapothon hamu, huhut pasahathon tudutudu ni sipanganon songon parhitean nami laho pasangaphon hamu. Molo tung songon on pe raja nami, tudutudu ni sipanganon na boi tarpasahat hami, las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimuna. Asa songon dokkon natuatua ma dohonon: Sinalong bulung ni timbaho, nipeakkon tu panjomuran. Horas ma hamu hulahula nami na manjalo, ditambana ma di hami borumuna na mangalean. Raja nami. Mauliate ma amangboru. Dos nangkokna dos tuakna inna, nunga pasahat hamu silas ni rohamuna tu hami. Songon i do muse di hamu amangboru nami. Tung las do roha nami di manjalo di haroromuna. Di las ni roha nami adong na pasahaton nami tu hamu. Asa mangarade ma hamu amangboru nami. Ya, langsung ma. Kita ma. Dari atas kita sekarang. Ya. Jadi songon i ma di hamu amangboru nami Raja Manullang. I do. Jolo buka plastik ni. Oke. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di parnangkok ni mata ni ari on, tutu ro hamu mandapothon hami di bagasan las ni roha. Jala pasahat hamu tu hami tudutudu sipanganon na marsaudara, songon palashon roha nami pasangaphon hami hulahulamuna Raja Purba. Songon i do muse amangboru, di las ni roha nami di haroromuna mandapothon hami di bagasan tingki on. Dison dipasahat hami do tu hamu dengke siudurudur. Toho dibereng hami di haroromuna. Udur do hamu na marhulahula na marboru, na mardongan tubu dohot borumuna, di na mandapothon hami di bagasan tingki on. Dengke sahat, sahat ma tutu angka na uli angka na denggan. Di na naeng sipatupaonta tu joloan ni ari on, tarlumobi ma i di langka ni angka gellengta. Dengke sitiotio. Tio ma tutu angka pangomoan dalanmuna tu joloan ni ari on sian Tuhanta Debata. Molo tung songon on pe na boi pasahat hami amangboru, sipalas rohamuna. Songon hata ni natuatua na mandokkon, eme na sampak boras, sampak pe na boras marperepere. Horas ma hamu na manjalohon, horas ma hami tulangmuna Purba na mambere. Oke, sahat ma i. Hita manang asa mangkatai do. Mauliate ma di hamu hulahula nami raja i Raja Purba. Raja nami, molo angka natuatua, tarlumobi di halak Batak, hajotjotan do asa dimulai pangkataion di atas ni sipanganon. I do amangboru. Jadi molo dos rohanta, dos ma rohanta. Jolo marsipanganon ma hita, baru pe annon hata mangkatai. I do. Songon i ma pangidoan nami raja nami. Mauliate ma molo songon i amangboru. Jadi ala na mamereng hita tingki, ala na parhata na dao do hamu. Mungkin memang ndang sanga sarapan nangkiningan. Betul, raja nami. Jadi asa tabo pangkataionta, tabo didok ni amangboru i, asa di atas ni angka panganon ma hita di na mangkatai. Jadi pas ma dos ni rohanta, parjolo marsipanganon ma hita baru di na mangkatai amangboru. Olo. Jadi ala na hamu do na patupahon sipanganonta di bagasan tingki on, pangidoan nami asa hamu pe tangiang mangan amangboru. Na uli raja nami. Pinasahat ma tu haha doli. Bagi-bagi jadi. Bagi-bagi ma jo. Di hamu tulang nami, nantulang nami, nang di saluhut tuduranmuna. Andorang so marsipanganon hita, parjolo ma hita martangiang tu Ama Bapatua. Martangiang ma hita. Mauliate disombahon rohanami tu adopanmu ale Jahowa Debata Amanami pargogo na so hapodosan, na manggomgomi hami, na manogunogu hami sahat tu tingki on. Diparade Ho rohanami, dipauli dipature Ho langka dohot ngolunami. Di na marpungu hami di inganan on na masihaholongan, mandapothon tulangnami. Ale Tuhan, aha pe na naeng siulahon nami, aha pe na naeng sihatahon nami, Ho ma na pasadahon sangkap dohot tahi nami, iroi roha dohot angka pingkiran nami. Asa anggiat ulaon nami on gabe las ni roha di hami, tarlumobi ma tu lomo ni roham. Ale Tuhan, laho marsipanganon ma hami. Pasupasu ma sipanganon i, gabe mangkorhon gogo tu pamatang nami, gogo tu partondion nami. Margogo hami manguduti ulaon nami sadari on. Marhite asi dohot holong ni roham, sai sesa ma dosa dohot pangalaosion nami, asa talup hami manjalo hahoron ni pasupasum. Di bagasan Tuhan Jesus Kristus mandok mauliate hami tu Ho. Amen. Amen. Amanta sipa bulang-bulang pangarahutna. Olo pe na boi Tuhan, Tuhan na tulang nami. Sai godang ma.